Election hai nangji pu ko-an ma ilitum kamatha, ilitum keklempon Doctor Tuliram Ronghang, MP election area longdet pen amek kejang, ghonta kethom ghonta hini vet. Ghonta kethom ghonta hini vet. Ilitum 8 ghonta, ilitum 14 ghonta ansi mek kejang. En pen chenglo, kadokave setame, ilitum a-CM sir si, kadokave pedor pu. Lasi non, ilitum labangpho MLA along, labangpho MLA along, nanglitum matha tahai. MLA haidetlo apot, latum abangke, adaito abang avepinlo pusi nanglitum matha tahai, arpu abangke. Kalang labangpho MLA abang, ilitum abangke, adaito abang arang thai phullo ilitum abangke, ta labangpho MLA, Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Surjya Rongphar pen chenglok, Niso Terangpi pen chenglok, Doctor Habe pen chenglok, Lunsing Teron pen chenglok, latum adaito thepik non. Athe rat atum kopi athesi kepahaiponlo, pini Autonomous State alam pensi alanglitum aphan kapahaipon. Lasi Central Government abangke Autonomous State nangkepi aphan ready lo. Ta ladak State Government pen NOC nangji. Lasi alanglitum bangpho MA Autonomous State, State Government pen NOC alanglitum klempon un pu neli ning thekthip do. Lasi prapjin pen Autonomous State ta ilitum longpon-ik. Lapen Himanta Biswa Sarma sir, ilitum a-Chief Minister kaita puponver, Hemprek abangke Doctor Tuliram Ronghang adin ahutsi Hemprek abangke. Adi social media kadokave along nanglitum thekpon longlo. Lapen ke ilitum, lapen ilitum 26 a-constituency pen, 26 a-constituency pen Nilip a-constituency along ke ilitum chepahaipon un-edetlo. Lasi mo ingni phrong ahut ilitum a-sir Doctor Tuliram Ronghang neliphan nangpikhatlo. Neliphan nangpikhatlo, penap penap abangke nang Nilip adaito en nangpo pusi neliphan nangpikhatlo Doctor Tuliram Ronghang. Lasi penap penap abangke neli la Nilip adaito kepahai aphan Tuliram Ronghang sir nangkepikhat ateng pen penap penap abangke neli hadak kam klempon.